Ҫак кунсенче Туапсе хулинчи Пӗтӗм Раҫҫейри Орленок ача-пӑча центрӗнче ҫӗршыври ҫамрӑксен педагогика форумӗ иртнӗ. Унта учитель пулма ӗмӗтленекен, аслӑ классенче ӑс пухакан 100 вӗренекен хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри виҫӗ ҫамрӑк. Вӗсем Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗ йӗркеленӗ психологипе педагогика класӗсенче вӗренеҫҫӗ. Паянхи кун ун пек классем ултӑ учрежденире пур пулсан ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр ултӑ пӗлӳ ҫуртӗнче уҫма палӑртнӑ. Орленок лагерьти форум мӗнле иртнине аслӑ шкулта пӗтӗмлетрӗҫ. Хура тинӗс хӗрринче вырнаҫнӑ Орленок лагере вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан, обществӑлла ӗҫре хастар хӗрсем кайма тивӗҫ пулнӑ. Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкулта ӑс пухакан Юлия Матвеева, Тӗп хулари аллӑмӗш шкулти Татьяна Кузнецова тата 65-мӗш шкулти Мария Сорокина. Сӑмах май, ҫак учрежденисенче Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн никӗсӗ ҫинче психологипе педагогика класӗсене йӗркеленӗ. Шупашкарти аллӑмӗш шкулта ятарлӑ класа ӗҫлеттерсе ярасси пирки ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче килӗшӳ турӗҫ. Вӗсенче учитель пулма ӗмӗтленекен ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Педагогика класӗнче, паллах, хӑйне евӗрлӗ программа пур. Ҫав программӑпа килӗшӳллӗн вӗсем ытти ачасемпе хутшӑнаҫҫӗ, пӗчӗк ачасене шефство илсе вӗсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Форум усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ ҫамрӑксем. Пурӗ 19 кун пулнӑ унта вӗсем. Йӗркелӳҫӗсем ирттерекен викторина конкурсра палӑрнӑшӑн хӗрсем Орленок паллӑна тивӗҫнӗ. Кунсерен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ. Ачасемпе ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов, Раҫҫейри ҫулталӑк учителӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем тӗл пулнӑ. Учитель профессине алла илме хавхалантаракан калаҫусем йӗркеленӗ унта. Ҫавӑн пекех форумра ачасене уроксем ирттерме майсем туса панӑ. Ҫак форумра обещание пӗлӳсемпе пуянлантӑм. Унта пире ҫамрӑксене хамӑрӑн тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пултарнине ӗнентерчӗҫ. Эпӗ унта пиллӗкмӗш класс ачисемпе урок ирттертӗм. Акӑлчан чӗлхипе килти тата вӑрмансенчи чӗрчунсемпе паллаштартӑм. Кунта пулнӑ хыҫҫӑн эпӗ педагог пулас терӗм. Яковлев ячӗллӗ педагогика университетне вӗренме килесшӗн. Вӗсем унтан улшӑнса килчӗҫ, куҫӗсем сисеҫҫӗ, вӗсем профессине, учитель профессине алла илме хатӗр. Ҫав савӑнтарать. Паянхи кун Чӑваш Енре ултӑ пӗлӳ учрежденинче психологипе педагогика класӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене малашне те уҫасшӑн. Чи пӗлтерӗшли, ытларах ялти шкулсене тимлӗх уйӑрасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.